They shouldn't be here, Jason. Stop them. From me, Jason. Don't let them. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Never die. Ah!
Get up, Jason. Find them. Kill them. They want to hurt you, Jason. Pay. Don't let them. They deserve to die, Jason. Make them suffer. God, what happened? Kill for mother. Holy shit! Is that a dead body? That's my Jason. That's my special, special boy. Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha